говорящия Бог. В присутствии Святого Бога. Онзи Бог, който говори на човешкото сърце. Который говорит человеку: Аз съм, който съм. я есть сущий. Да нямаш други богове, освен мене. Да не будет у тебя других богов, кроме меня. И ние сме дошли да му се поклоним в дух и истина. И мы пришли поклониться Ему в Духе истине. И както е казано в Словото Божие. И как сказано в Библии. Според дарбите, които всеки един от нас е приел. Согласно дару, который каждый из нас принял. Да послужим като добри настойници. Будем служить как добрые домостроительные. Един другиму на многоразличната Божия Многоразличные благодати Божьей. И Той даде. И Он дал. Едни да бъдат апостоли. Чтобы одни были апостолами. Други да бъдат пророци. Другие пророки. Други да бъдат благовестители. Другие евангелисты. А други пастири и учители. А другие пастыри и учителя. Ето тази малка група, която седи пред вас от България, вече 25 години проповядваме по лицето на цялата земя благовестието на Христа. Вместе с этой маленькой группой я уже 25 лет проповедую благовестие по всей земле. 25 години назад Бог ме призва като благовестител на Царството Божие. 25 лет назад Господь призвал меня евангелистом в Его Царство. И знаете ли, чрез кръвта на Агнеца и нашето свидетелство ние побеждаваме света. И через кровь Агнца и наше свидетельство мы побеждаем этот мир. Аз искам да разкажа част от моето свидетелство. И я хочу рассказать свое свидетельство. И аз знам, че има кой да се радва сега на небесата. И я знаю, что сейчас будут радоваться в небесах. Там е моята майка Мария. Там моя мама Мария, която ме е измолила да намеря Бога. Которая молилась Богу, чтобы я уверовал. И потърся тясната пътека. И чтобы я нашел этот тесный путь, търсирана със святата кръв на Христовото величие. На которой еще видны капли крови Иисуса Христа. Роден съм в високопоставено комунистическо семейство. Я был рожден в высокопоставленной коммунистической семье. Висши офицери, посланци и дипломати. Това е родът на моята майка. Мои дяди были послами, дипломатами в различных странах мира. Аз също съм бивш офицер от българската армия. Я сам офицер запаса българской армии. В нашия дом цареше абсолютно безбожие, отсъствие за познаване на Бога. И в моем доме был атеизм и безбожие. Но имаше нещо много важно. Бог в своята мъдрост беше запалил огън от небето в сърцето на моята майка Мария. Но благодаря милости Господней, который зажег огонек веры в сердце моей мамы, роден съм в малко селце. Я был рожден в маленькой деревеньке. И в нашето село имало само един единствен вярващ. В моей деревне был только один верующий. И само две момичета ходили да слушат неделята неговите проповеди. И в воскресенье всего две девочки приходили слушать его проповеди. От съседното село едно единствено момиченце посещавало проповедника. А из соседней деревни только одна девочка приходила слушать. Тогава тя била на 14 години. Той девочке тогда было 14 лет. Бог я кръщал Святия Божий Дух. Бог крестил ее Духом Святым. Изпълва с истината на небето. И наполнила истинной верой. И тя започва да се моли за нас. И она начала молиться о нашей семье. Вярвайки в думите на Бога. Веруя в слова Божьи. Там, където повярва един. Уверуй ты. Спаси той и целият му дом. Спасешься ты и весь дом твой. Често пъти майка с кръшом от татко ме говориш. И очень часто мама говорила мне: Илия, жалко за тебе, добрый човек, майка, жалко. Илья, мне жаль тебя, хотя ты добрый человек, сын мой. Ако продължаваш да живееш такова беззаконие и отрицание на Творец Създател и така умреш, если ты будешь жить неверующим и умрешь неверующим, един ден ще застанеш пред Творец Създател безмълвен. То однажды ты встанешь пред своим Творцом в безмолвии. И там никой няма да ти помага. И тебе никто не поможет. Нито твоята философия, ни твоя философия, нито твоят морал, ни твоя мораль, нито твоите пари. ни твои деньги. Разбира се, коя майка мисли лошо за детето си. Нет матери, которая бы думала плохо о своем ребенке. Замислих се, защо родната майка ме нарича голям беззаконник. И я задумался, почему мама называет меня грешником. Според моралните закони, аз бях добър човек. Согласно общепринятой морали, я был неплохим человеком. Никога не съм пил грам алкохол. Никогда в жизни не пил. Не съм изпушал и една цигара. Никогда не курил. Като млад офицер видях тази девойка сираче любов от пръв поглед. Будучи молодым офицером, я познакомился с девушкой-сиротой, любовь с первого взгляда. Тя ми стана съпруга. И она стала моей женой. На тая прекрасна жена не съм не верил нито веднъж в тия 45 години. И за всю свою жизнь я не изменил ей ни разу. А моята майка ме нарича голям беззаконник. И несмотря на все эти мои добродетели, мама называла меня большим грешником. Други са стандартите на небето, скъпи брати и сестри. Стандарты неба другие, братья и сестры. И това, което се вижда добро в човешките очи, И то, что в наших глазах праведно, е мерзост пред Бога. мерзость пред Богом.
Адът ще бъде пренасенен от добродетелни човеци. Ад будет переполнен добрыми людьми. Аз не пия, не пуша, не блудствам. Я не пью, не курю, не блужу. Адът ще бъде пренаселен от хуманисти и филантропи, Ад будет населен гуманистами и филантропами, които са счели за просто нещо заветната пролята кръв на Божият агнец. которые посчитали за ничто пролитие крови Агнца. Силата на Божиите думи, Сила слав Божьих, изговорен чрез Святият Божий Дух. которые высказаны Духом Святым. Защото Словото на кръст Ибо Слово о Христе е безумство за тези, които и погибват. уродство для погибающих, А за нас, които се но спасяваме, для нас то е Божия спасаемых сила. это сила Божья. На 29 години напуснах България. Когда мне было 29 лет, я уехал из Болгарии. Живях в Северна Африка. Я жил в Северной Африке, Точно там, където се родил Симон от Киринея. в Киринее, где родился Симон Киринеец. Живях в един от най-красивите градове на Средиземно море. Я жил в одном из самых красивых городов Средиземноморья. Арабите го наричаха Руса Бахар, годиница на морето. Арабы называли этот город Аруса-Бахар, что в переводе означает «обрученное морю». На 32 години бях осиновен от мултимилиардерът Абдуселем Бакуш. Обстоятельства моей жизни сложились так, что когда мне исполнилось 32 года, меня усыновил арабский мультимиллиардер по имени Абдуселем Бакуш. Билеше ми само една крачка от приемането исляма. И я хотел, чтобы зарадовать своего приемного отца, принять ислам. Но моята майка се молеше за мен. Но в это время моя мама молилась обо мне. Благодаря на Бога за тази свята любов. Я благодарен Богу за материнскую любовь, За тези божествени думи, изговорени в Словото Божие, за слова, которые написаны в Библии, които никога няма да се променят. которые не изменятся никогда. Понеже аз живея, Ибо жив я, и вие ще живеете. и вы жить будете. Бог не благоволеше в моята смърт. И Бог не благоволил в моей смерти. Бог благоволеше в живота. Бог благоволил в моей жизни. На 40 години се завърна в България. 40-летним я вернулся домой в Болгарию. В разцвета на своите сили по време на така наречената демокрация. Началась демократия в Болгарии. Всички казах: о, можеш, успял човек. И все мои знакомые говорили мне: о, ты преуспел в этой жизни. Исках да махна тази маска. Но мне хотелось сорвать с моего лица эту маску лицемерия. Защото аз се усмихнах, но сърцето ми плачеше. Потому что я улыбался людям, но мое сердце кровоточило. Исках да кажа на хората: хора, не ми вярвайте, аз не съм И щастлив мне човек. хотелось сказать людям: не верьте мне, я несчастлив. Но нямах отговор. Но я не знал, как объяснить им почему. Нали бях на 40 години. Мне было всего лишь 40 лет. В желязно здраво и прекрасно Крепкое семейство. здоровье, прекрасная семья Много пари. и много денег. По-късно намерих своята трагедия, записана в тази свята книга Библия. Позже, читая Библию, я нашел ответ. Почему? Тя е трагедия за всички невярващи хора. И это трагедия для всех неверующих. Бог казва: Бог говорит: тържеството на беззаконниците е кратковременно торжество беззаконника кратко, и радостта на безбожния е минутна. и радость безбожника минутная. Няма друг шанс. Нет другого шанса. С всичките си милиони и милиарди невярващите хора могат да се купят само 60 секунди тревожно изтичащо щастие. Даже если у тебя миллиарды долларов, ты можешь купить счастье только 60 секунд. Защото щастието, радостта не са материя, скъпи брати. Потому что счастье, оно не материально. Те са дар Божий. Это дар Божий. Затова и нашият Господ казва: Поэтому Господь и говорит: радвайте се, радуйтесь, защото вашите имена ибо имена ваши са записани в книгата на записаны живота. в книгу жизни. Радвайте се. Радуйтесь. И пак ви казвам: И радвайте вновь се. говорю вам: радуйтесь. Днеска се намирам на една земя, от която аз получих благословение 25 години назад. Сегодня я нахожусь в земле, откуда произошло мое благословение 25 лет назад. И благодаря на Бога за младите хора, И я благодарю Бога за молодежь, за тяхното дразновение, за их дерзновение, за тяхното желание да достигат погиващите народи по лицето на цялата за их земя. желание достигать погибающих людей по всему миру. 90-та година в нашия град пристигна музикална група от Съединените американски щати Celebrant Singers. В 90-м году в наш город приехала христианская музыкальная группа Celebrant Singers. Аз никога не бях слушал как пеят християни. Я никогда в жизни не слышал, как поют христиане. И това накара по някакъв начин да отида на този концерт. И это заставило меня пойти на этот концерт. Летният театър беше препълнен от народ. В летнем театре, где проходил концерт, было полно народу. Младите хора пяха по един невероятно професионален начин. Молодежь пела красиво, профессионально. Сега аз казвам, че с помазанието на Святия Сейчас я Божий. понимаю, что это было помазание Духа Святого. И аз се каза какъв прекрасен концерт. И я сказал себе: какой прекрасный концерт. Младият диригент, който според мен беше най-възрастният, около 28 години, Дирижеру было где-то 28 лет. като че ли чул моите размишления,
Он как будто услышал мои мысли. Остави диригентската палка на страна и каза: Он оставил свою дирижерскую палочку и сказал: скъпи братя и сестри, дорогие братья и сестры, това не е концерт, это не концерт, в който ние изявяваме нашите гласови възможности. где мы хотим показать свои голосовые возможности. Това е един дълбок поклон пред Творец Създател, Это преклонение пред Творцом, който макар и невидимо реално присъства в нашето который, събрание. хотя и невидимо, присутствует реально в нашем собрании. Тогава за първи път на 40 години аз чух за кръста, Тогда впервые, 40-летним, я услышал о кресте, за великата тайна, о великой тайне, която беше укрила на вековете. которая была скрыта в веках, Дошла на тази земя да докара слава върху човешкия которая род. пришла на эту землю, чтобы принести За славу думите людям. божествени. О божественных словах. Аз съм пътя, истината и Я живота. есть путь истинной жизни. Аз съм светлината на тази Я земя. есть свет на этой земле. Аз съм възкресение. Я есть воскресение. Който вярва в мен, Верующий в меня, ако и да умре, даже если умрет, ще живее. будет жить. За какво ги говореше този проповедник тези думи? Для чего говорил эти слова проповедник? Той много добре знаеше, Он хорошо знал, че вярата идва от слушане, что вера от слышания, а слушането от от Христовото слышания Слово. от Слова Христа. Тези думи като дъжд от небето, Эти слова были как дождь с неба, като манна небесна падаха върху мен. как манна небесная, она падала на Сеяха меня. се семената на жертвата на Господнето И милосърдие. села семя жатвы Господнего милосердия. Слушах, слушах и слушах. Я слушал, слушал и слушал. За първи път чух, Бог е дух. Я впервые услышал, что Бог есть Дух, В Него живеем, движим се и обитаваме. что в Нем мы живем, движемся и существуем. И след малко Той прикани към покаяние. И немного погодя, Он пригласил людей покаяться. Аз се казах, никой от нашия атеистичен град няма да се покая. Я подумал, никто из нашего города не покается. Това е крепостта на комунизма. Наш город был крепостью коммунизма. Най-големия военен гарнизон на България. Самый большой военный гарнизон Болгарии. Но когато Бог говори, Но когда говорит Господь, когато великото милосърдие на божественото право отключва човешкото сърце когда милосердие Господне открывает сердце человека, и камъните могат да станат и Авраамовци. камни могут стать детьми Авраама. Аз видях буквално на 300-350 човека да се стичат към авансцената на покаяние. Я увидел, что около 400 человек пришли к кафедре каяться. И точно в този момент забелязах между тези хора моя първи учител също да излиза на покаяние. И вдруг в этой толпе я увидел своего учителя. И си казах, аз не съм по-умен от И него. я сказал себе, что я в самом деле умнее своего учителя. И аз ще сляза долу и ще се покая. Пойду-ка я покаюсь. И когато се изправих, И когда я встал, си казах, сълзите на моята майка са били правдоподобно дело. я подумал, что моя мама плакала обо мне не зря. С всичките си добродетелни качества без покаяние аз отивам в ада. Со всеми своими добродетелями, если я не покаюсь, я буду в аду. И тогава видях какви приятели оставям зад гърба си. И тогда я понял, какие друзья у меня были. Прекрасно е казал Господ Словото Божие. Господь говорил в Слове Своем. Лошите приятели покварили добрите нрави. Худые сообщества развращают добрые нравы. И аз видях, че оставям зад гърба си лошите приятели. Там на скамейке за спиной остались мои плохие друзья, худые сообщества. Защото те ми се подиграват. Потому что они смеялись мне во след. Не му стигат милионите ми сега иска вечен живот. Тебе что, миллионов не хватает? Чего ты пошел за вечной жизнью? Ама въобще не ме интересува какво викат. Но меня не интересовали их крики. Не намирах смисъл, ако човек се ражда само да умре. Я думал, что нет смысла в жизни, если человек рождается для того только, чтобы умереть. Читах много философски книги, истории. Я читал историю, философию, И те не ми даваха отговор. но я не находил там ответ. Този ден аз за първи път научих отговор. И впервые в этот день я нашел ответ. Божията любов. Защото Бог толкова се възлюби света. Я узнал, что Бог так возлюбил этот мир, Защото даде своят единороден син, что дал Сына Своего Единородного, за да не погине един, който вярва в него, дабы всякий верующий в Него не погиб, но да има вечен но живот. имел жизнь вечную. Слязах долу Я сошел низ и кафедры, за първи път човешкия живот се смирих. и впервые в жизни я смирился. Моите думи бяха малко детски и наивни, аз не знаех как да се моля. Я молился детской наивной молитвой, потому что я не знал, как молиться. Но Бог никак не се впечатляваше от моите думи. Но я не произвел впечатление на Господа своими словами, Сам Той беше казал, елате такива, каквито сте, потому что Он сам сказал в Своем Слове: «Придите ко мне, такие, какие които вы сте есть. утрудени и обременени, и аз ще ви успокоя. Вы тружденные и обремененные, придите, я успокою вас». Моята молитва беше следната. И я молился следующими словами: Господи, аз не вярвам в Тебе, «Господь, я не верю, что Ты есть,
Чета твоята книга Библия и нищо не разбирам. Читая Библию, я не понимаю, что в ней написано. Но ако ти си Творец, Създател, Но если ты Творец, сотворивший меня, ти този, който си направил очите ми, виждаш ты ли? тот, кто сотворил мои уши, слышишь ли меня? Ти този, който си направил очите ми, виждаш ли ме? Ты тот, кто сотворил глаза мои, видишь ли меня? Ако ти ме виждаш и чуваш и отговориш по видим разбираем близък начин, Если ты видишь и слышишь меня, ответишь так, чтобы я понял, что это ты, аз ще те служа така, както проповяда твоя млад проповедник. я буду служить тебе так, как проповедует проповедник. С цялото душа, сърце, разум, всичките си сили и ум. От всего сердца, всей душой и всем умом своим. И това се случи на 1 юли 1990 година. Я молился этой молитвой 1 июля 1990 года. Старото премина, Все старое прошло, всичко ново е. все новое творим. И сега вие с духовните очи не гледайте на моите побелели коси. И те из вас, у кого есть духовные глаза, не смотрите на мои волосы белые. Погледнете на 25 годишния младеж, който живее в мен. Посмотрите на молодого человека, 25-летнего, который живет внутри меня. Защото на 1 юли 90 година аз реално се родих от Божия. Потому что 1 июля 1990 года я родился реально. Имам реално свидетелство. И у меня есть реальное свидетельство. Свидетелство, което се приема от небес. Свидетельство, которое принимает небеса. Човешкият дух, Дух человеческий, съчетан с Божием. сочетанный с Духом Божьим. Единствено и само могат да свидетелстват, че сме Единственное только Божии и са наследници на свидетельствует, что Христа. мы Божьи и наследники Христа. Имаш ли това свидетелство в твоето сърце? Если в твоем сердце это свидетельство, брат и сестра, Тогава с дързновение застави пред престола на Божията благодат. тогда с дерзновением ты можешь стоять пред престолом благодати. И кажи: Ава, Отче. И воскликни: Ава, Отче. Тогава небето непременно ще отговори: И тогда небо непременно ответит тебе. Виж ти каква любов е дал нам Отец. Посмотрите, какую любовь дал нам Отец Да се Небесный, речем Божии чеда, а и такива сме. чтобы называться и быть детьми Божьими. Всички мои приятели до сега ме гледат под лупа. Все мои друзья и сегодня наблюдают за мной. Как захвърли милионите долче вида сладкия живот и тръгна по някакъв неясен път. Они недоумевают, почему я оставил эти миллионы и пошел другим путем. Какво толкова силно се случи на 1 юли, да промени живота? Что такое произошло 1 июля, что ты изменил свою жизнь? Аз им казах: нищо особено не се случи. И я отвечал им: ничего особенного не произошло. Аз не видях ангели да слизат и възлизат. Я не видел ангелов восходящих и И се нисходящих. борех като Яков за славата Божия и благословение. Я не боролся с Богом, как Яков, чтобы он благословил меня. Но Бог изпълни обещанието. Но Бог исполнил свои обетования. Който призове Господнето име, той ще се спаси. Кто призовет имя Господне, тот будет спасен. На 1 юли аз се родих от Божия дух. 1 июля я родился от Духа Божьего. Казват: как разбра? И меня спрашивают: а как ты понял? Ами много просто. Очень просто. Роденият разбира от духовните неща. Рожденные Духом понимают духовные Духовните вещи, неща духовно се опитват. потому что духовные вещи испытываются духовными За людьми. мен понеделник стана тежък ден. Для меня понедельник стал самым тяжелым днем Тези, недели. които обичат да четат, сигурно са чели романът Понеделник тежък ден. Может быть, кто-то из вас читал эту книгу «Понедельник, день тяжелый». Знаете ли защо ми стана тежък деня? И знаете, почему понедельник стал мне тяжелым днем? Защото нямаше отворен нито един молитвен дом в нашия град. Потому что в нашем городе были закрыты дома молитвы в понедельник. И аз прилечех на едно изоставено пилначе, на който никой не му обръща внимание и даваше мляко да бозая. И я был похож как на грудного ребенка, которому не дали молоко в понедельник. Само аз се знаех как да дочакам вторник. И я с нетерпением ожидал вторника. Обичах най-ново, като се дрехи от гардероба и бягах към молитвения Я дом. надевал самую лучшую одежду из своего гардероба и бежал в дом молитвы. Аз знам едно, че ако хората реално знаеха, че Христос е на това място със сигурност, цяло Чикаго би се отправил на това място. Я уверенно скажу вам, что если бы люди из Чикаго знали, что сегодня здесь находится Христос, то все Чикаго бы столпилось здесь. Ще забравяте за даунтауна и за многото пари и всичко, които са придобили на тази земя. Они забудут и о центре Чикаго, и о деньгах, которые они могут получить сегодня, и придут сюда. Защото няма нищо по-велико и славно от това. Потому что ничего более славного, чем это, Да приемеш вечния живот. чтобы принять жизнь вечную. Обичам думите на псалмопевица Давида. И мне нравятся слова псалмопевца Давида. Господи, Твоето милосърдие е по-желателно от живота. Господь, милосердие Твое, желательной жизни. Естествено, мислещи хора ще се подиграят на тези думи. Неверующие будут смеяться над этими словами. Ще кажат: може ли да има нещо по-желателно от човешкия живот? Ничего желательной жизни, скажут они, нет на этой земле. И ние християните кажем: има, разбира Но се. мы, христиане, ответим: конечно, И есть. това е отразено в първосвещенската молитва на нашия Господ И Исус это Христос. отражено в молитве первосвященнической нашего Господа Иисуса Христа. И това е вечният живот. И это жизнь вечная. И Христос не го скрива в мистика, каза директно.
Христос не спрятал это в мистике, но Он сказал это А прямо. ето що е вечен живот. А жизнь вечная Да познаят Тебе, – это познать Тебя, единния истинен Бог, единого истинного и Бога, Иисуса Христа, когото Ти си Иисуса пратил. Христа, которого Ты послал. Познаваш ли Бога Отец? Знаком ли Тебе Бог Отец? Живее ли в Тебе Божия Дух? Живет ли в Тебе Дух Святой, Онзи, който издирва дълбочината на тайнствената божествена который премъдрост, исследует глубины премудрости Божией, който излива сила от силата который изливает силу свою и любов от любовта на кръста в нашия и живот. любовь в нашу жизнь. Бях на месец и 2 дена, Я был верующим всего месяц и 2 дня, когато Бог ме призова като благовестител на Царството Божие. когда Господь меня призвал евангелистом быть в Его Царстве. На мое разположение в библейското им познание бяха само 4 прочетени глави от Матея. За этот месяц я прочитал всего лишь 4 главы Евангелия от Матфея. Никой га нямаш да впечатлиш Бога с твоята мъдрост и сила, скъпи братко и сестро. Ты не можешь произвести впечатление на Бога своей мудростью. Има нещо, което зачита небето. Есть только одно, с чем считается небо. Има нещо, което радва сърцето на нашия небесен Отец. И есть только одно, что радует сердце нашего Небесного Отца. И това се нарича смирение. И это смирение. По това време бях управител на един от шикарните хотели, В то время ресторанти. я работал в одном из отелей ресторанта, Подножието на планината. и он находился у подножия горы. И чух ясно, учетливо Божия дух. И в да говори в молитве я сърцето. услышал, как Дух Святой проговорил моему сердцу. Или когато приключиш работа, застани на онзи камък на поляната и говори Словото Божие. Илья, когда ты закончишь работу, выйди из ресторана, и там будет стоять камень, ты встань на него и будешь говорить проходящим людям обо мне. И аз отидах и стъпих на този камък. И когда я закончил работу, я вышел, встал на этот камень. Целият град ме познаваш. Весь город знает меня. И това беше много трагикомична картина в очите на които ме Это гледат. была трагикомическая картина в глазах людей, знающих меня. И когато слизаха там от планината, И когда люди с горы спускались, и аз съм казал, спрете се за малко. я, стоя на камне, говорил: остановитесь. Искам да ви кажа нещо много важно. Я хочу сказать вам что-то очень важное. Исках да им говоря за кръста. И я говорил им о кресте, Но всички ми се присмиваха. но все насмехались надо мной. Никой не искаше да слуша моите 4 глави от Евангелието на Матея. Никто не хотел слушать эти первые Евангелия от Матфея главы. Но аз седях на това място, стоях и съдях. Но я стоял на этом месте и говорил людям, и говорил. 3 месеца по-късно. 3 месяца спустя. На това място почваха да се стичат повече от 15 000 човека. Каждый день к этому камню приходило более 15 тысяч человек. Без никаква реклама. Я не делал никакой рекламы. Без никакво човешко усилие. Я не делал никаких человеческих усилий. Защото нашият Господ е същия вчера, днеска и вовек. Потому что Господь сущий вчера, сегодня и вовек. Защото Исус се завърна от Галилея, изпълнен със силата на Духа. Иисус вернулся в Галилею, исполненный силой Духа Святого. Исус се разнесе за него по цялата Иисус околност. на Всичко него был по прославя. всем окольным селам, и все прославляли. Божията ръка върши мощни чудеса и знамения в нашия град. Потому что Господь творил великие чудеса и знамения на этом месте. Слепи проглеждаха. Слепые прозревали. Куци захвърляха своите патерици. Хромые отбрасывали свои костыли. Глухи прочуваха. Глухие начинали слышать. И на сиромат се проповядаше благоприятното лято Господне. И нищим было благовествуемо благоприятное лето Господне. В нашия град такъв голям страх Божий настъпи, И людей в городе объял страх Божий. че имаше време, когато младите дори на дискотеки не ходиха. Закрылись дискотеки в нашем городе. Само чуваш слава на Бога и слава на По Бога. улице люди поздравляли друг друга приветствием «Слава Богу». Влизам в полицията на нашия град Я зашел как-то в полицию. и полковник Бакаржиев казва слава на Бога, И брат Илья Миланов. начальник полиции говорит: «Слава Богу, брат Илья Миланов». И неговите подчинени го гледат. Его подчиненные милиционеры смотрят с удивлением на Той него. каза, не ме гледайте така строго. И он сказал: «Не смотрите на меня строго. Днеска 2:00 няма да има полицейски разбори и оперативка, Сегодня в 2 часа не будет оперативки, а ще имат проповед на Евангелие. а будет проповедь Евангелия». За да разберете защо аз полковник Бакаржиев казвам слава да бъде на живия Бог. Чтобы вы поняли, почему я, начальник милиции, говорю «Слава Богу». На святата институция, наречена църква, е предадена власт и любов от небето, скъпи Господь братя. предал церкви своей власть с неба. Небето няма друга альтернатива. И для неба нет другой альтернативы. Ние сме спасителната версия на Божията истина. Мы спасительная версия истины Божией. Църквата Христова. Церковь Христа. Град поставен на хълм. Город на холме, Свети със светлина, чистота и сила, который освещает светом чистотой и който не силой. може да се укрие от човешките очи. И это нельзя спрятать от глаз человеческих. Бях извикан от моите брати в църквата Меня призвали в церковь мои братья и казаха, брати, ние това не са дарби от Бога. и прямо сказали мне: «Брат Илья, дары, которые ты имеешь, это не от Бога». И аз казах, ама как така не са от Бога? «Почему?» – спросил я.
Ами каза, тебе Словото Божие те обвинява. Потому что тебя обвиняет Слово Божье, Страшно сказали они. нещо е да те обвинява Словото Божие, скъпи братко и сестри. Очень страшно, когда тебя обвиняет Слово Божье. Защото нашият Господ каза, Потому что Господь говорит: когато застанете в моето царство, аз няма да ви съдя. когда вы будете стоять предо мной в Царстве Моем, я не буду судить вас. Словото Божие, което съм ви изгорля завещал, то ще ви съди, то ще ви Слово, оправдава. которое я высказал, оно будет судить или оправдывать вас. И аз казах, какво ме обвинява Словото Божие? И я с испугом спросил, в чем обвиняет меня Слово Божье? Ами каза, в Тимотея е писано, Послание апостола Павла к Тимофею написано, да не се ръкополагат на отговорни места млади християни. чтобы предупреждал Тимофей, чтобы он не рукополагал молодых Да не верных, би да се възгордеят чтобы они не возгордились и да попаднат под същото осъждение, което попадна Сатана. и чтобы не попали под то же осуждение, которое попадает противник душ человеческих. И те имаха право. И у них было право. В тяхните очи аз нарушавах Словото Божие. В их глазах я был нарушитель Слова Божьего. Тогава ги погледнах и казах, братя, а имам ли право аз библейски да се защитя? Тогда я попросил защититься тоже библейски. Ами каза, разбира се, че имаш право. И они дали мне это право. Ние не те съдим чисто и просто, те любим и предупреждаваме, братя Лия Милано. Мы не осуждаем тебя, но мы предупреждаем тебя, сказали братья из церкви. Скъпи мой пастир, казах аз на моя пастир. И я тогда сказал своему пастырю: Наскоро ти проповядва една проповед, аз много добре чух. недавно ты проповедовал одну проповедь, и я внимательно слушал. Един ден за Господа е като 1000 години. Ты говорил, что день Господний как 1000 лет. И 1000 години за Господа са като един ден. И 1000 лет для Господа как один день. И ако Бог те извика в Неговия ден, И если Господь призвал тебя в свой день, ще даде старост като за 1000 години. Он даст тебе старость как 1000-летнему, Мъдрост като за 1000 години. мудрость как 1000-летнему, Любов към погиващия свят като 1000 и години. любовь к погибающему миру как 1000-летнему. Брата ми прегърна И пастор обнял меня и каза, дързай. и сказал: дерзай. Тогава ние започнахме да проповядваме в цяла България. И тогда мы начали проводить евангелизации по всей Болгарии. До 90-та година в България има 70 евангелски църкви. До 1990 года в Болгарии было всего лишь 70 маленьких евангельских Сега са церквей. повече от 2500. Сейчас их более 2500. В нашия атеистичен град, крепостта на комунизма, И в нашем городе, крепости коммунизма, има 27 евангелски църкви, есть 27 евангельских церквей. от които 6 са турски. Из них 6 турецкие церкви. Елате в Сливен. Приезжайте в наш город Да Сливен, разберете, че исляма не настъпва. чтобы понять, что мусульмане не наступают. Исляма панически бяга, скъпи брати и сестри. Ислам отступает в панике, Защото идва славата Божия. потому что грядет слава Божья. Скоро, както от изток на запад раздира небосклона, И как молния светкавица, раздирает небосклон с востока на запад, така видимо свято и всемогъщо и страшно за някой ще бъде пришествието на Христа. так, видимо, будет пришествие Христа. И ще го видят всички племена и народи. И узрят его все племена и народы, И ще го линичат. и падут на И колени, ще заредаят. и будут рыдать, И ще изповядат, че Исус Христос е Бог за слава на Бога Отец. и исповедуют, что Иисус есть Бог во славу Отца Но няма Небесного. да има време за покаяние. Но времени для покаяния уже не будет. Е тая малка група, която не виждате, Это небольшая группа, которая перед вами. ние сме от един град, Мы живем в одном от городе, една 50-на църква. посещаем одну И в пятидесятническую церковь. продължение на 23 години работим съвместно в И този уже вид. 23 года мы работаем совместно в этом виде. Така протича годината ни. Наш год проходит так. От 310 до 397 евангелизации в различни точки на планетата Земя. 310-390 евангелизаций по всему миру. 2011 година проповядвахме в 9 държави на 3 континента. В 2011 году у нас было 9 государств на 3 континентах. И това не е екскурзия по земното полушарие. И это не экскурсии по земле, Това е ревност да достигне света. это дерзновение, ревность достичь погибающих мира. Лично мотива на моето служение се крие в едно боговдъхновено изречение, изказано от Еремия. Мотивация моего служения лично для себя я прочитал в пророке Иеремия. Когато го прочетох, Когда я впервые прочитал это слово, то по някакъв особен начин оживя и мотивира моето служение. оно буквально ожило и мотивация произвело моему служению. Пророк Еремия, вдохновен от Божия дух, заявява: Пророк Иеремия, вдохновленный Духом Святым, говорит: измина лятото, прошло лето, измина и жатва, прошла и жатва, но ние не се избавихме. но мы не спаслись. Страшни думи. Страшные слова. И за голямо съжаление, И к большому сожалению, милиони и милиарди ще ги говорят безкрайното време, наречено ад. миллиарды людей будут повторять их в бесконечности в аду. Ти и аз, скъпи братко и сестро, имаме отговорност И у тебя, и у меня, дорогой друг, брат и сестра, есть ответственность да носим цената на всичко благата вест.
Нести независимо ни от чего благую весть людям. Да любим с любовта на кръст. Любить любовью креста. Да говорим с думи и без думи. Говорить со словами и без слов. Хора, Люди, покайтесь. покайтесь. Защото Царството Божие приближи. Ибо Царство Божие приблизилось. 18 поредни години ние проповядваме в Сибир. 18 лет подряд мы проповедовали в Сибири. Далния Восток. В Дальнем Востоке. 2 години на Сахалин. 2 года были на Сахалине. Защо е всичко това? Для чего все это? Защото нашият Господ идва. Потому что Господь грядет. Защото тежко е горко на тези, които не изпълняват Неговата първа и най-важна заповед. Потому что тяжко будет тем, которые не исполняют Его самую главную и первую Тръгнете и заповедь. проповядвайте Евангелието по лицето на цялата земя. Идите и проповедуйте Евангелие по всей земле. Който повярва и се кръсти, Кто уверует и крестится, Ще бъде спасен. будет спасен. който не повярва, ще Кто бъде не осъден. уверует, будет осужден. И това не е задължително да тръгнеш, И это не обязательно идти, а задължително да участваш в великата последна жетва на Божията но милост. обязательно надо участвовать в этой великой жатве Господней милости. С твоята молитва, Своей молитвой, с твоето страдание, своим состраданием с твоята подадена ръка за помощ към падналия човек. и протянутую руку свою падшему человеку. Времето наближава, скъпи брати и сестри. Время очень близко. Скоро ще се изпълнят думите на Мойсей. И исполнятся слова, которые однажды сказал Утре Моисей. Господ ще покаже своите. Завтра Господь покажет своих. Маските ще паднат. Падут все маски. И тогава страшният съдия има да съди живите и мъртви. И тогда страшный судья будет судить живых и мертвых. Не случайно е казано, страшно е да попаднеш в ръцете на живия И Бог. не случайно говорится в Библии, страшно впасть в руки Бога живого. И аз ви моля, запомнете тези думи. И я прошу вас запомнить эти слова. Не унивайте, Не унывайте, бодрствуйте. бодрствуйте. Един от моите учители, когато аз наричам мой духовен баща, Валдемар Сърдачук, У меня есть духовный отец по имени Вальдемар Сардарчук из Германии. дойде в България. Он приехал в Болгарию. И когато се качи на амвона, И когда встал на кафедру, очите му се изпълниха със сълзи. его глаза наполнились слезами. И знаете ли какво казва? И он сказал следующее. Скъпи брати и сестри от България, Дорогие братья и сестры Болгарии, не давайте на дявола да стори това, което успя да стори с Западната църква. не дайте противнику дух человеческий сотворить то, что он сотворил с церковями Запада. Той не ограби видението за скорошното завръщане на Господа Исуса Он Христа. ограбил это видение церкви о скором пришествии Христа на эту землю. Това е най-страшното. И это самое страшное. Да живееш без видението за скорошното завръщане. Жить без видения о пришествии Христа, которое состоится Това в значи да вскоре. спала девица. Это значит, что это девицы, которые Неблагоразумна девица, бодрствуют. която не си е напълнила своят светилник с елея на Божието помазание. Девицы, которые не наполнили свои светильники маслом. Това означава зъл слуга, Это ты злой слуга, който е заровил таланта си который зарыл свой талант. и не хае за идването на своят господар. И который не думает о том, что когда придет его хозяин. Да се разбудим, скъпи брати и сестри. Давайте проснемся, братья и сестры. Господарят чука на сърцето. Потому что наш хозяин уже стучится в сердце. Господарят приближава Он приближается, за своята възлюбена небеса. чтобы взять свою возлюбленную невесту. За онази, която пее песен над песните. Для той, которая поет песню песней. Хубава си, любезна. Прекрасная ты, любезная моя. Хубава си. Прекрасная ты. Очите ти са като на бял. Глаза твои, как глаза голубицы. Нека Бог да ни благослови. Пусть Господь благословит нас, Като едно семейство на голямото Божие благообразие. как одну семью Его благообразия, Да послужим като добри настойници на последното Господне време. чтобы служить друг другу, как добрые домостроители многоразличной благодати Божией в последние дни. Слава да бъде на Бог. Слава Господу. И понеже времето буквално изтича, Время истекает, брата ми подава знак, че ми Брат ми остават 5 минути. показывает мне время, что мне осталось мало, И аз ще се съобразя с него. и я слушаюсь. Защото ние се намираме в молитвен дом и се съобразяваме с порядките на този молитвен дом. Потому что в каждой монастыре свой устав. Виждате ли, аз не нося часовник. У меня нет часов, А много обичах часовник. а я очень любил часы. Купувах си най-скъпите часовници, Покупал себе самые дорогие часы, които отброяваха абсолютното швейцарско точно време. потому что они были очень точные, швейцарские часы. Но когато се качвах на планината да се моля, Но когда я остановился на тот камень, о котором сказал мне Господь, и поднимал руки в молитве, часы останавливались. закара го там да го гледа часовникаря, той се ужасява и вика, не мога да отваря, това е перфектен часовник. И когда я понес его на ремонт, часовой дел мастер сказал, я даже боюсь его открыть, это очень дорогие часы. И той върви, всичко е нормално. И они
идут часы, все нормально. И това беше до този момент, когато се клачех на планата и издигах ръце. Часовникът ме спираше. Я вновь поднимался на этот камень, поднимал руки в молитве, и часы останавливались. Смени го с друго същата работа. Я купил еще более дорогие часы, и то же самое. И щя да ги сменям и сигурно пак щя да си купя часовник от Америка. И я бы менял их, наверное, по сегодня я себе купил в Америке какие-нибудь хорошие часы. Докато не чул гласът на Святият Божий Дух. Пока Господь не смиловался надо мной и не сказал мне Духом Илия Своим. на 1 юли. Илья, 1 июля 1990 година. 1990 года, Деня на твоето покаяние. когда ты покаялся, Часовника спря за тебе. для тебя часы остановились. И твоето време се измерва с думата безвремие и вечност в Христовото царство. Слава да бъде на Бога. И теперь твое время называется вечность в Царстве Божьем. Велико време, скъпи брати и сестри. Великое время, братья и сестры. Да живееш без времето на Бога още на тази земя. Жить в вечности Божьей еще сейчас на земле. Да чувстваш пулса на Божията любов още на тази земя. Ощущать пульс Господней любви сегодня еще. Да служиш на Царството Божие още на тази земя. Царю царей на этой земле. Нека Бог да ни Да благослови. благословит нас Господь. Разрешите ми да се помолим с една кратка молитва за вашето И благословение. разрешите мне помолиться молитвой для того, чтобы Да Господь се изправим благословил Божията вас. Давайте присъствие. встанем на свои ноги Да благодарим на живия и Бог. поблагодарим живому Богу. Отче на славата, Отец славы, ние ти благодарим за този прекрасен неделен ден, мы благодарим Тебя за этот прекрасный день който ти воскресенья, ни подари, который Ты подарил нам, за да бъдем на най-доброто чтобы място нам находиться в самом лучшем и месте, да проповядваме на хората и чтобы проповедовать людям Твоята истина. Твою истину. Сам ти си казал, че това Слово Божие се проповядва за съвършени. Ты сам сказал, что Слово Твое проповедуется для И совершенных. в лицето на моите брати и И сестри, в лице моих братьев и сестер аз виждам Твоето я съвършенство, вижу Господи. Твое совершенство в них, Твоят почерк, Твой почерк. образ и подобието на Божията слава да живее в тяхния И живот. как образ Твой живет в их. И ги представям пред Твоето И величие. я представляю их пред величием Твоим. И те моля, Господи, И молю Тебя, Господь, благослови ги при изобилие и щедрост. благослови их преизобильно и щедро, Да бъдат като онова добро дърво, чтобы они как были добрые деревья, посадено при потоци води, посаженные у потоков вод, чието плод идва на времето которые си дают плоды вовремя, и чието лист и боя. чьи листья не увядают. Във всичко, що вършат, И все, что бы они ни да делали, благоуспяват. они благоуспевали. Представям тях и тяхните семейства Я представляю их и их семьи пред Твоята всемогъща ръка, пред Твоей величием и могущественной защото руки, сам Ти си обазва, си потому что обещал. Ты обещал, Ще бъдем пазени с пълна сила, что мы будем соблюдены полной силой, според Твоето славно всемогъщество, согласно Твоему всемогуществу, за да издържим и дълготърпим Чтобы мы всичко с радост. вытерпели все с радостью. Това смея да моля и Об прося. этом я молюсь и прошу. Достойното и пресвятно Достойное и святое имя на Господа Исуса Господа Христа. Иисуса Христа. Халелуя. Аллилуйя. Амин. Аминь. Може да вземем място. Можно занять свои места. Сега може да се помолите и след това най-накрая ще спрем. Да, трябваше да. Я думаю, что сейчас, если немножко времени, мы будем спеть несколько песней, которые мы приготовили для вас. Не, обратно. А в конце нашем собрании, кто хочет молиться о здоровье для больных, будет личная молитва для каждого из вас. Так и будет. Потому что это можно занять много За тези, времени. които искат да приемат Христос. И спеть сега една песня. Страх Господний дай, воздержание, воздержание дай, исцеление, лучшая поэзия, молчание, лучшее молчание.
поезията на каят се грешни. Самая лучшая поэзия – это молитва покаяния. Единствено и само тя може да зарадва сърцето на Бога Творец. Только она может возрадовать сердце Небесного Отца. Защото когато една безсмъртна душа застава пред Бога, Потому что когда кается душа, оценена като безценна пред погледа на Творец Създател, который Создатель оценивает очень высоко, целите небеса се радват. то небеса ликуют. Ще зарадваме ли нашият Господ в този неделен ден? И я хочу задать вопрос, возрадуются, возликуются ли небеса сегодня? Ще смирим ли нашето човешко сърце? Смиримся ли мы? Ще се покаем ли пред Него? Покаемся ли перед Ним? Скъпи приятели, Дорогие друзья, времето за размишление приключва. время для размышления уже нет. Защото Бог веднъж говори на човешко сърце. Потому что Бог говорит однажды человеку, Втори път говори на човешко. второй раз говорит человеку. И ако човек закорови сърцето си, Если человек ожесточит свое сердце, Бог го отминава за винаги. то Бог проходит мимо. Тази вечер Господ не желая да отмени нито едно човешко сърце. И сейчас Господь не желает пройти мимо сердца каждого Има ли сидящего хора здесь. в нашето събрание, които още не познават лично Господ Исус Христос? И я хочу задать вопрос, есть ли здесь люди, которые еще не знают Христа как своего личного Спасителя? И със сигурност, че притежават този вечен живот. И не уверены, что у них есть эта вечная жизнь. А днес искат да опитат от Божията милост А хотите сегодня испытать Его милост и да приемат Господ за Спасител на безсмъртната човешка душа. и принять Христа как своего Спасителя? Ако има такива хора, много ви се моля, сторете крачка към Господа. Если здесь между нами есть такие люди, я прошу вас, поспешите к Господу. И Той ще стори две огромни бащински любящи за винаги във вашия живот. Потому что, когда вы сделаете шаг к Господу, Господь сделает два навстречу вам. Ще помоля всички да се изправят. Я прошу, давайте все встанем на ноги. Библията казва, Библия говорит, който има Божия син, има този вечен живот. у кого есть Сын Божий, у того есть жизнь вечная. Ако Божия син живее в твоето сърце, Если Сын Божий живет в твоем сердце, ти няма да се молиш с тази молитва. ты не молись этой молитвой. Ти се молиш за благословение на тези, които не го познават. Ты молись о благословении для тех, которые не знают Его. Но ако Божий син не живее в Но твоето если сърце, Сын Божий не живет в твоем сердце, това е твоето право днес. то сегодня у тебя есть право. Застани пред Бога. Стань перед Богом. Дайте да се помолим с една кратка молитва. И я хочу помолиться краткой молитвой, Защото така е казал Господ. потому что так сказал Господь. Със сърце вярва човек и се оправдава. Сердцем верит человек оправданию, С уста прави изповед човек. устами он делает исповедь свою ко спасению. Всички, които желаят да поканят Господа, нека да се молят заедно с мене в тази кратка И молитва. те из вас, которые желают пригласить Христа в свою жизнь, повторяйте за мной слова этой молитвы Богу. Нека да кажем така на глас. Отче святи, Отец Святой, аз ти благодаря я благодарю Тебя за Твоята божествена любов за Твою божественную любовь и милост, и милость, която показваш мене грешния човек. которую Ты оказал мне грешному. И аз те моля, Господи, И я молю Тебя, Господь, прости ми греховете, прости мне грехи мои, извършени в годините на моето човешко незнание. совершенные мной в прошлом. Измий ме с пресвятата си кръв. Омой меня кровью Своей святой. Запиши името ми Запиши мое имя в книгата на живота. в книгу жизни. Това смея да моля и прося. Об этом я молюсь и прошу. Достойното и пресвятото име Достойное и святое имя на Господа Исуса Христа. Господа Иисуса Христа. Алелуя. Аллилуйя. Амин. Аминь. А сега може да вземем местата Можете си. занять свои места. И ако ти се молил искрено с тази молитва, това значи, че от следващия път ти ще имаш огнено желание да посещаваш молитвения дом. Если ты молился искренне в своем сердце, то у тебя возникнет это желание посещать дом молитвы. Защото днес ти се раждаш от Божия дух, Потому что ты сегодня рождаешься от Духа като едно малко духовно и пеленаче, становишься грудным ребенком Божьим. което всемогъщият Бог слага на люлката на своето божествено право И Господь берет тебя и залюлява с любовната ръка на Христовата вечност. и ложит в колыбель. Посещавайте молитвения дом. Посещай дом молитвы. Четете Словото Божие. Читайте Слово Божие. Пребъдвайте в молитва. Пребывайте в молитвах. Особено в скришната стаечка. Там у себя, в тайной комнате. И Небесният Отец, който вижда в И скришната, Отец Небесный, видящий в тайном, със сигурност има да ни въздаде наяве. уверенно воздаст вам наяву. Още една песен, брат. Имаме ли време за още една песен?
циганските изпълнят. Хорошо, мы споем цыганскую песню, потому что у нас в Болгарии очень много цыганских церквей. И эта песня молитва по-цыгански «Господь Девла». Если когда-либо встретитесь с цыганами, говорите «Девла любит вас», это будет для них самое большое благословение. Mangam Devla, toplumos teologine В этой песне говорится о том, молитва: Господь, пусть Твой Дух поможет меня, и пусть Твой Дух ведет меня по этой жизни. И это молитва о всех вас. Да исполнится ваша жизнь. А има ли хора, които живели някога в Далния Восток, Благовещенск, Комсомолск на Амур? А есть ли люди, которые жили на Дальнем Востоке, Благовещенске или Комсомольске на Амуре? Може да се издигат ръката такива хора. Да, есть. Има такива хора. И ние ви носим поздрав точно от Далния Восток. И мы хотим поприветствовать вас песней из Дальнего Востока. Област Благовещенска, станица Константиновка. Станица Константиновская. Там проповядвахме Словото Божие. Може да заемете места. Можете сесть. Там мы проповедовали Слово Божие. И там научихме едно невероятно свидетелство за Божията слава. И там мы узнали свидетельство одно о славе Божьей. Един от шефовете на наркотрафика в Далния Восток забогатява изключително много. Прибива началника на милицията и попада в затвора. Один молодой человек, который занимался наркотиками, подрался с милиционером и попал в тюрьму. Счупен крак, гангрена. Его с поломанной ногой туда отправили. Лекарите отказват интервенция. А там врачи отказались его лечить.
Тогава идват мисионери и говорят за Бога. Тогда в тюрьму приехали миссионеры, начали говорить заключенным о Боге. Този човек се покаява и приема Исус за личен спасител. Этот бандит принимает Христа и начал молиться Ему. И не само това, но и Бог ги изцелява кракът му. И по его молитве Господь исцеляет его ногу. Променя неговото жестоко сърце. Он меняет его жестокое сердце. Идва амнистия и го освобождава. Пришла амнистия, и он выходит на свободу. Когато се връща в станица Константиновка, И когда он вернулся в станицу Константиновскую, този човек излиза по улиците на града с най-мощното оръжие в ръка, Словото Божие. он вышел на улицу станицы с самым мощным оружием в руке, с Библией. Чрез неговите огнени проповеди приятелите изваждат 16 чувала с наркотици и публично ги изгарят, отказвайки се от беззаконните пъти. Его бывшие подельники, слушая его проповеди, вытащили из хронов 16 мешков марихуаны и сожгли в центре станицы. Сега той е пастир на бързо растяща църква. Сейчас он пастырь в этой станице. Казак. Он сам казак. Вие знаете, че тази казашка армия не е имала страх от поражението и смъртта. Вы знаете, что казаки была передовой армией России. Но за голямо съжаление сега казаците там са пияни, бият съпругите си, абсолютно друго е настроението в тяхните сърца. Но сейчас казаки пьяницы, драчуны. Този брат написа една нова песен за казак. Но этот возрожденный казак написал новую песню о казаке. Казака, който не пие. Казак, который не пьет. Казака, който не пуши. Который не курит. Казака, който никога не изневерява на своята Который не съпруга. изменяет своей жене. И вярата си в Господа никога не губи. И придет веру. Поздрав от Дальния Восток, станица Константиновка. Приветствие из Дальнего Востока, станица Константиновская. У нас в станице много чудаков, каждый чудит по-своему стремится, но если было больше верных казаков, в России многое могло бы измениться. Казак не курит, казак не пьет, казак жене не изменяет, но честь казачью бережет, и веру в Бога не теряет. Казак не курит, казак не пьет, жизнь с детьми по Богу не гоняет, он честь России бережет. Христа Иисуса прославляет, и говоришь про то, что ты казак, но казак ты на самом деле, на грузных парах ты позабыл коня, и сам домой придется еле. Казак не курит, казак не пьет, казак жене не изменяет, он честь казачью бережет, и веру в Бога не теряет. Казак не курит, казак не пьет, жену с детьми по дому не гоняет, он честь России бережет. Христа Иисуса прославляет, но если первые братцы казаки, когда вместе за нас страдал сын Божий, все на себя наши проклятия и грехи. Бог есть любовь, Он делить не может. Болгар не курит, болгар не пьет, болгар жене не изменяет, он честь болгара бережет, и веру в Бога не теряет. Болгар не курит, болгар не пьет, жену с детьми по дому не гоняет, он честь болгара бережет. Христа Иисуса прославляет. Пожалуйста, дорогие. Это уже будет конец служения. Все, кто хочет молиться, выходите. Мы будем за вас молиться. Это сейчас молитва?
Прямо сейчас. Прямо сейчас, У нас говорит брат, времени нету. Прямо сейчас. молимся, слава Богу, Но дорогие сестры. Каждому